هم جزر القمر. Ha imani na twabia ndjema, kwezi mashababi, twamaya leo na maudu. Mnyezi Mungu yamdjaaliani, mwadjuwa uka zinu ndrongoo za maana, mwazisiya djezo twarabu ne ze bali, ba izo ndzo hazi pvoko zo kazimlemezani. Ba hina leo kamdjalemewa. Ngamwono ze nyiso zahanyu uka zirahara. Ngazirinikao twamaya uka ngeri hundru walimu wasoma, mdjo soma. Mnyezi Mungu narinusuru ne le bala hahe. Mnyezi Mungu narinusuru ne ze twabia mbi zadja uharumwa e masiwa yahatru yo mane. Mnyezi Mungu narinusuru ne mabaya yalo midjini. Mnyezi Mungu narinusuru ne ze taabu ne mashaka yalo malahoni. Mnyezi Mungu narinike mtsanganyo wa kweli, wa kimungu, wa kidini, udjo uribaliya hunu duniani na akhira, insha Allahu Taala. Ngarimwombeaoni kheri na baraka, nye mafundi watru. Mnyezi Mungu yamfanyiani tartibu ya utsanganya za kiemba zahanyu. Hama nda ya namna yazitsanganya pvo mna ratini yapvo. Mwafungatsa ze roho zahanyu. Ili hauritiya ho ndziani ya kheri ya ho Usilamu, haurisomesha ye dini, na urisomesha wandzani, na urisomesha mahaba, na urisomesha mdjulano, zidjo uritsanganya, si wababa hanyu, si wananyanyi, wanazioni hanyu, wanashe wanyu, nano wadzadze hanyu, no wana walo dingoni mwawo. E kheri inu, Mngu ngudjo mdjazizaniyo morohoni hanyu, ili mdje mriwahuliye, ba pvo mwasoma, tsanyi ngamriwahuliyao ze ilimu zahanyu. Mnyezi Mungu nadjaaliye mriwahuliye imani, mriwahuliye e dini mwasoma, mriwahuliye ze tartibu Mnyezi Mungu yamnikani, mriwahuliye e mahaba ya mdru na mwananya. Eza dua zaombwa pvanu, ngamzijadidisho, nambe Mngu narinike nafasi ya uridjaaliya mwaha ha mezi 12, Mngu yaridjaaliye mezi mili ho mwandoni, mezi mili ho mwisoni, rike pvadzima. Rike pvadzima, ritsike pvadzima ha usinyiana ze nyiso. Sha rike pvadzima ha unyongoleana ze nyiso, ha mahaba, ha mtsesano, ha mrongozana ndro, ha udjiviwa ba rionana. Holiho rike pvadzima, ngapvo mdru mdruhazi mdzima yanambia ukaya, Bo Dele, ewe udjuwa e mapviho yahe mdjeni wa mndru. Yapvo ngamumsomeni nyi wana, ngamumsomoni nyi wadzadze, sha wa baba hangu no wana mamdjuka. Zankili hama nda izo, wo pariana nizo. E mapviho ya mdjeni wa mndru yo mararu. E mapviho ya handani ya mdjeni wa mndru, mndru ye mwona mndru tsotse hata haono mndru e maho yahe manyo. E mapviho ya pvili, eka wandru wawaswili ho dahoni, mndru kamriza yakentsi, mndru tsombaliya hata henda hamuoneso mshanani. E mapviho ya raru, eka mndru ngananga mtembeyao harumwa mdji, mndru tsodo mwonesa ze ndziya, e mahala zapvira. Inu yende pvahanu fulani. Inu yende pvo Msiri Dju. Inu yende pvo Bambweni. E mndru woyi, woyi mwanama. Woyi mwandzani wangu. Woyi nde mwanamshe wahangu. Woyi mdzadze wahangu. Bahi ze ndrongoo izo zo ndraru, e mapviho yayo mararu, apvo ngawena faida. E faida yaho mtseho. Udjipviwa waone mwananyaho. Nge waswiliyo Mnyezi Mungu na mtrume. Nge uredjeyiyo baina yahe duniya ne akhira. Hauka pvo waonana na mndru mdru djina wakati wamuzisa, e ula ndapvi bo mwanama, silama ngwadju. Ye wala fundi mshawashi, nge mnono. Allahu Akbar. Mnyezi Mungu nabarike. E mwanama mshawasha. Ye mndru wotsona mndru yadjipviwa hata yake hama haono ze ladha za mbepvoni zontsi. Basi eka ngena moho, ye humrehemu. Eka hafu kadhalika. E mapviho ya pvili ya umoneso mshanani. Sho wo mndru wa shonga, mndru pvoko eka rihodi hodjiliya mwanadamu. Nyi udjo uka undani mndru hanga mwendo pvondze. Kadjaka pvahanu. Sha utsorudi wambiya ola mwananyoka, unilinde ba, unilinde djihondani. Ende hula ndo usisa wanu. Na mnoneso mshanani, apvo kudja mfanyiya mapviho. E mapviho ya raru, e mndru ola ngudjo ka wenda wakati yarudi yaredjeyi hula mdjini. Hadja hauzisa, e fundi mshawashi. Ah, hende Moroni. Ah, hende Shioni. Basi, e uredjeyi lelo, ngudjo redjeyi. Ngubaki hula mdjini, sha katsi mdjeni. Esala udjeni. Ngudjuo ze ndziya, eka mndru hawadhani, ngudjuo, mwenda pvo Msiri Dju, pvatsina utsaha mndru amonese. Ngudjuo wanadamu, yeone mndru woyi, woyi mndru nduza fundi. Habari zo nkana baraka. Haono mndru mndru hazi, kadhalika. Apvo nge, e mapviho yayo, si wandru wa Mwembwadju, ngasina yo yo mararu rimpvishiyani pvo rimwandzahoni. Insha Allahu Taala. Karidja mbereyani ze nyiso zahatru. Karidja mdzishiyani wanduzatru. Karidja mbaliliyani e maso yahatru. Nane misihiri ne mabangwe. Zo zahatru nanyi, insha Allahu Taala. Ngaridjo honana kheri. Ngaridjo honana ha usalama. Ngaridjo honana daima. Hauka zinu ndrongoo hama nde hali mze wangu yazionesa pvanu, zapangwa ni Mnyezi Mungu, yaziniko wananyasi wanu wo wayili, Mnyezi Mungu yadje yatsanganyise e Maore na Mwembwadju. Si nde ridjo kauzaya e Maore idjulana ne Ngazidja. Sha ye Maore na mwengo wa dju, insha Allahu Taala, Mnyezi Mungu azirende zidzima. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah. Kutoka tune Fatiha, wananyasi waridjiliya wanu, wadjeni wahatru, walo harumwa le dagolo hao, ngasina sina wanu hata mau, insha Allah. Resole asubuhi, wakati ngasina wao, pvala shobala, risumize dua. Baada yapvo ridjeri wala haka zentsi zangu zo shashi, waredjei Moroni, harumwa e place waliyo, nge wadja wafanya msafara wa roho. Wenge eni djo kusudiwa, bora, nuka, ni sawa djo kaura mdjini, mau musharike, badimari wala, heri wafanya Fatiha, Mwenyezi Mungu ya suluhisha salama, inshallah.